Aa lawm i a rami vialte Pathian thluachuahnak nan cung um ko seh. Hmailei hi bantuk caan ṭha zong a kan petu Pathian sinah kan nawl rih lai i kan dam ahcun lawn zong kan i tlawng kho te men ko hna lai. Na pastor pa nih a chimmi hmaan ngai ka timi cu Sahre kio kan sawm i Sahre kio he vanlian hnuai pahnih an ra. Hmailei ah Samah tian cin kan ra kan sawm lai i Sahre kio zong ra ṭhan te ko lai ti thiam ngai ka ti. Le tuzan ah hin nan sin chim ka duhmi hi a tam tuk i nazi pakhat chung hna ka chim sual lai ti ka phang ngai. Sihmanhsehlaw a tawi khawh chung in kaa zuam lai i Tu hi sau nawn te Pathian rian ka ṭuan cang i kum 50 leng ka ṭuan i vawleicung ram Baibal rianṭuannak ah hin ram tamnak te ka ṭuan ka tlawng ram 40 le lam ram lam ram 40 le ram riat hrawng ka tlawng cang i kum 50 chung Pathian ka ṭuan rian ka ṭuannak le ram 40 le ram riat ka tlawnnak ah hin ka ngeih a ka chiattertu bik ram pakhat a um. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih thihnak tlang khi si. Zeicahdah ka ngeih a ka chiatter ti ahcun Calvary tlang kha kan va zoh tikah hlan sakmi Sinai tlang ka thihnak, Calvary tlang dawh ka nunnak ti cu ka theih bal. A satu hna nih an aw zong ṭha. Sinai tlang ka thihnak, Calvary tlang dawh ka nunnak ah aa dawh tuk ka ti. Sinain Calvary tlang kan va phak ngaingai tikah tlang dawh si lo. Zeicahdah tlang dawh si lo ti ahcun an thenh lo. Cun an vah lo. Ṭha tein thirhri kulhzau asiloah pangpang hna cing hna seh zeitluk dah lawh hnga ti ka ruahmi khi a rak si hrimhrim lo. Khika hrawngmi hna Jerusalem minung hna nih cun mah kha tlang kha tlang chia an ti. Tlang zah an ti. A kal zong an kal duh lo. Lamlennak zong an hmang lo. Pangpar zong an cing lo. Thirhling in an kulh le hohmanh lut hlah hna seh an ti Calvary tlang kha. Zeicahtiah cuti nan ti ti ahcun luruh tlang an ti. Kan Bible ca chung zong ah um kha luruh tlang, misual thahnak hmun, thah hmat ahcun sau thi in thi hna seh tinak. Hrem vialte nak ah a fak bik hremnak a cheu cu an vailamtah cung an thlai hna tikah an thi kho lo ni sarih hna an i thlai. An nung cung langak hna nih an thluak kheuh hna, an lu cuk hna. Mah cu tlang ah cun Bawi Jesuh Khrih thi. Le atu ah hin atu tiang ah hin vawlei cung tlang ah tlangzarh, tlangchia, tlang thiang lo an chiah rih. Kan kan lio ah ka, ka timi cu maw ka thin ka ti. Jerusalem hi Khrihfa si dih hna selaw Jerusalem ah hin pastor tuan ning law ka Khrihfa vialte ka sawm hna ngai. Calvary tlang in kal u, ra u. Ṭha tein kan vah lai, kan thet lai, pangpar in kan kulh lai, tlakrawh in kan kulh lai, zohdawh tein kan chiah lai, aho paoh hmanh nih an hnangamnak hmun ah thingdawh kan cin lai, riniu kung kan cin lai i mi vialte an hnangamnak hmun ah kan tuah lai, ti a lak in kan pek hna lai. Pangpar rimhmui an hnimhnak siseh, mizaw mi hna nih an panhmi siseh, lungretheimi hna nih an lungre a rethei loin an thin a ramnak hmun a cang seh. ka ti hnga. Kan chat khuai ah ka ka sawm hna hnga i thladawh an remhnak hmun ah cang hnga. Mi tampi nih a lak in ra ngai hna seh ka ti hnga. Sinain atu ahcun Jerusalem zongah ka um lo. Va um hmanh ning law Khrihfa an si lo ahcun tlangchia timi cu ahohmanh nih ṭah dingah an kan senh lo. Judah mi an si, Muslim mi an si, Khrihfa cu mi tlawmte an si. Khrihfa nih nawl zeihmanh an ngei lo. Nawl ngeitu cu Judah mi le Muslim lawngte an si tikah cun mah kha tlang kha tlangchia nihin ni tiang a tang. Mah kha nih khan ka nun chungah ka ngaih a ka chiat piakmi hmun pakhat si. Kal cio u law, kal cio u law, nan mitthli tla hnga. Cucaah kan Bawipa a thisen na luannak kha tlangchia an chiah. Tuzan in ka chim duhmi zei a si ti ahcun Calvary tlang dawh. Ka biachimmi tlangpi cu Calvary tlang dawh ka ti duh. Zeicahdah Calvary tlang dawh ka ti ti ahcun kan Baibal ca kan relnak ahcun Bawi Jesuh Khrih ai hramnak, a thi a chuahnak, an serhsatnak, thir in an khenhnak hmun, an thir khenhmi kha a kut an khenh timi kha hi a zaphak ah an khenh lo cu mu. Zeicahtiah a zaphak in khenh ahcun a tlek tawn an ti. An i thlai tikah khuazei dah an khenh ti ahcun hihi a ruh le a tha a umnak bak ah an khenh ti si. Mah hika cu a tlek kho lo. Sihmanhsehlaw kut vialte lak an mah hika hin a fahnak bik hmun a si ti si. A fahnak bik zawn ah khan an khenh. Lem ah pasarih nan khenh. A thir kha pong kho hlah seh tinak ah hi lei an khenh. A ke zongah a thahriumnak bak an khenh. Hling luchin an chihter, a hna an vih. Roma cozah nih an Calvary tlang an phanhpi hlan ah fung in an tuk ma khan fung tuknak kha fung sawsawh si lo. Saphawn saphawn hrual in makha saphaw par ah khan saruh a zummi an bunh chih. Saphaw a cang tikah cun mah kha saruh kha a chungah khan a tang ta. Mah cu saruh zum he cun hri saupi saphaw hri saupi in an vuak tikah veikhat vuak ah hin a vung aa hawk dih, a ti hna pok dih. Judah mi an vuak ahcun 39 an ngol. Rom nih cun 39 an ngol lo. Rom siang Rom cozah i ralkap mi nak lakah a ṭhawng bik an vuakter. An vuakter phung si. Cu tikah cun vei 30 le vei li an ngol lo, vei 60 zong si kho. Ka ruahnak an hi a hngawng in a tawcor tiang a lawmnak pakhat an um lai lo ka zumh. A thi zeizat aa chawr an ruaknak ah khan hohmanh kan chim kho lo. Nazi 12 nan thlai nazi pathum i a thi kha nazi pathum chung lawng Calvary tlang thingpar i aa thlai kha zeicah tuan tuk a thi? A chung i ummi thi vialte a chuah cang caah ti si. Sibawi te zong nih atu an a chungah thi a tlawm tuk caah tuan ah thi ti si. An vuaknak ah thi tam tuk a chuah caah a chung i thi a ummi a tang a tangmi tlawm tuk. Cu lengah cun hiti thlai tikah a thisa a rihnak vialte nih khan a chunglei thil vialte kha a tanglei van ṭhumh i a lung support a hon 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 ṭawmtu a hon thohkhantu a um ti lo tikah a lung aa thlai tikah thi a bak kho ti lo a thi thi ngeih loin nazi pathum ah a thi. Cucaah cun Calvary tlang mi an thah vialte lakah Bawi Jesuh Khrih thih hi thih har bik pakhat. A chung i taksa i thi um lo i thih kha thih har vialte lakah har. Fakpi in a au an timi zong an mawh lo. Fakpi in a au hrimhrim kha si. A fah tuk cu ta. Zeicahdah cu bantuk tlang cu tlang dawh ti ka duh ti ahcun pakhat zeicahdah tlang dawh ka ti si ahcun a pa he an i ṭhat Baibal ca kan relmi kha ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak a timi a aunak kha Pathian nih zeicahdah ni ṭhen Pathian nih zeicahdah kaltak tiah a ruah Bawi Jesuh nih Pathian he van le vawlei a sem hlan in aa pehtlai zungzalmi, aa daw zungzalmi dawtnak pakhat nih a tuammi hna Bawi Jesuh Khrih he zeitin a dawtnak hri nih a chah kho lo dingmi kha a cat bal lomi kha Pathian he an ṭhennak a cat. Pathian ka pa ka pa ziah na ka kaltak zungzal in aa peh tawnmi dawtnak hri a cah tikah cun ziah na ka kaltak na ka kaltak timi kha Mirang holh le Greek holh um ning cu zeidah si ti ahcun zeidah ka tahchunh lai bia na fapa khor chung a tla a chuak kho ti lo Mah kha ti a um fawn mah kha khur chungah khan mah kha ti kha duhsah tein a ṭhang a ṭhang a ṭhang a ṭhang. Mah kha ti nih a phummi a cun thi lai ti fiang. A pa nih a zoh a fapa ngeihchun a pa nih a chuah duh lo. A chuah duh lo. Na duh le khatin thi. Kan kal tak lai ti kal tak. Mah kha nak hmat in Greek holh ahcun ah fak deuh. Ha? A zoh zong kan duh lo ti tluk ti si. A fapa nih cun kha bantuk khor chung a tlami minung hmanh nih kan fa kan chuah duh va si kaw a chuah lomi pa an um lai maw? Um hlah, vawlei cung a sem in sem lai lo bantuk. An sem si cu minung an si lai lo, saram hmanh an si lai lo. Zeicahdah si cu a pa nih a kaltak. A pa nih a kaltaknak cu na sualnak le ka sualnak ka Bawi Jesuh Khrih cungah a tlak caah sualnak kha Pathian nih a zoh duh lo caah sualnak kan a khah tikah cun sual thurhnawm ah Pathian nih a hmuh cang caah sual le Pathian an i pehtlai kho lo. Sual thurhnawm le Pathian an i tong kho lo. Pathian thinhunnak kha a par ah tla dih. Sual par ah Pathian thinhunnak a tla. Mah cu hmuh tikah cun a kal ta. An i pehtlaihnak hi cat zungzal a hmunmi dawtnak hi a cah tikah cun Jesuh Khrih nih a celh lo. Cun ah kaw aunak kha a nu holh a si. A nu holh a si. Eli, Eli, lema sabachthani ti cu Aramaic holh a si. Greek holh si lo, Hebrew holh zong si lo. A nu, a nu holh a si. Aramaic holh. Zeicahdah Aramaic holh in a au? A sullam cu nihin ni tiang mi nih an timi zei a si ti ahcun mi pakhat nih a thinlung tuan taktak ten a ṭah tikah cun a nu holh lawng in a ṭap kho. Mah cu ka van chim ṭhan lai. Mi pakhat nih a lungkuai tein a beidong in a hnabeidong in a ṭah tikah cun a nu holh lawng in a nu nih a hmanmi, a nu nih a cawnpiakmi, a nu nih a chimhmi holh lawng khan a ṭap kho. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih Calvary tlang par i a ṭah tikah a nu nih cawnpiakmi holh in a ṭah. Mah khati vawlei sualnak a phawh i Pathian nih a hnulei chit kha mah kha zawn kha dah kaw Vawlei Khrihfabu nih kan doctrine kan zumhnak an ṭial tikah Apostles' Creed timi an ṭial tikah zeidah an ṭial? Bawi Jesuh Khrih a thi i he hell ah a tla ti dawh kan chim cu. Mirang holh in he descended into hell ti si. Jesuh Khrih a thi i hell a phan. Zeicah hell a phan an ti? Pathian nih sualnak a hmuh i Pathian nih a kaltak hnu ahcun Pathian nih kaltaknak hmun paoh kha hell a cang. Hell phan tiang i na ca le ka ca i a kal duh kha ka ruah ṭhan tik ahcun thil dawh tuk a si. Ah, ka phur duh lo ngai hi cu sual a si. A thurhnawm tuk, ka fih tuk ti seh law. Sual ngaithiamtu ho dah kan neih lai? Buddha zong nih a kan ngaithiam lai lo. Muhammad zong nih a kan ngaithiam lai lo. Krishna zong nih a kan ahohmanh in kan ngaithiam lai lo. Jesuh Khrih dah thiam. Kanmah ngaihthiam duh ah khorthuk chung a thi kha a pa nih a tlik tak kha a kal tak kha a thi le thi seh ti tluk in a kal tak kha amah lungtlinmi si a fapa i lungtlinmi si a hrial lo. Mah kha tiang kan sualnak a phorh caah khan a thihnak tla dawh. Phur duh hlah sehla, thih lo in um sehla, sual ngaithiamtu kan nei hnga lo. Pathian Fapa thi chuak hlah sehla, kan sual a thiam kho hnga lo. Cucaah ka pa, ka pa, ziah na ka kaltak ti au tiang in kan sualnak ca i a thih tiang a inn duh peng kha aa dawh ka ti. A pahnihnak ah vailamtah cung an thlai tikah Judah mi hruaitu hna nih zei an ti? A pawngkam a kalmi hna nih zei an ti? Ha! Pathian Fapa ka si hei ti. Messiah ka si hei ti. Ziah a khamh kho ṭung lo. Midang ka khamh hna lai ti an ti lengmang amah hmanh aa khamh ṭung lo. Ha! An nihsawh. Biaiang an thlaih. Ṭum sehla, ṭum sehla kan zumh lai an ti. Ṭum sehla kan zumh lai an timi kha a ngaingai ti cun an lih si. Ṭum taktak sehla an zum hlei lai lo. An ziar ngeih caah rak Calvary tlang an khenh cih cu. Ṭum sehla kan zumh lai timi kha ṭum loin ṭum sehla ṭum taktak sehlaw an zum hlei lai lo. Mi hrokhol phun an si. Ziar ngei phun an si. Mi depde an si. An ti men, an hmurka an chuak men. Ṭum sehla kan zumh lai timi kha Bawi Jesuh Khrih nih ṭum duh taktak sehla ṭum kho. Baibal ca nih zei ti dah kha van ralkap tampi a thlah hna lai ti si kha. Bawi Jesuh Khrih nih duh sehla a pa sinah van ralkap hal sehlaw fawi tein an ṭhut ding khi si. Sinain ṭum seh kan zumh lai timi kha i ti lo. A ṭum duh lo. A ṭum duh lo kha aa dawhnak si. Ka ṭum ahcun aho nih dah khamh hna lai vawlei mi? Ka ṭum ahcun aho nih dah an sualnak a phorh lai vawlei mi? Ka dawtmi hna an si ṭung, ka ṭum tak hna cun aho nih dah a khamh hna lai, an sualnak ngaihthiam hna lai, an thil ho nih dah a phurhpi hna lai ti ruat tikah hohmanh an um lo, amah lawng ah. Cucaah a ṭum lo kha aa dawh. A pathumnak aa dawhnak ka chim rih lai. Ralkap hna nih a puan an lak i siangpahrang puan an i aihter. Mah khakha siangpahrang Judah siangpahrang tiah ti u law an ti. Nautat bia dawk a si cu mah khakha. An upat taktak caah siangpahrang puan an aihter si lo cu. Nautat bia dawk a si cu. Hmuhsuam bia dawk a si cu. Zei rel lo bia dawk a si cu. An bek. An bengh, an chuih, an lam. Vailamtah nan thlai thil in an khenh. A zaang an vuak. Hling luchin an chinh. An tuah khawh cung an nautat khawh chung an nautat. An serhsat khawh chung an serhsat. Ziarngeihnak bia he nautatnak bia he an ti dih hnu Calvary tlang in an thlai tikah zeidah ti? Khuaruahhar thil a timi cu ka pa hi pawl hi zei kan tuah ti an thei lo run ngaithiam hna. Ah, kei sining la ka ti naisai hnga lo. Chiat ka sak hna hnga rua an ti ka ruat. Khatluk i an ti hnuah, khatluk an sersan hnuah, khatluk an hrem hnuah, khatluk in a thi an chuah hnuah, khatluk an ziar ngeih hnuah, biachia vialte an hlinh hnuah, ka pa, hi te hi ron ngaithiam hna, zei kan ti an thei lo ti. Kha bantuk thinlung ngeih kho cu khuaruahhar si. Kha bantuk ngaihthiamnak thinlung an ngeih khawh cu khuaruahhar si. Ngaihthiamnak kong hi thaizan ah maw zeitin ma ka chim tuah lai. Ngaihthiamnak Bawi Jesuh nih kha tluk in a ngaihthiam hna caah nannih zong i ngaithiam u a kan timi ka chim tuah lai. Ka tuzan ka chim ahcun nazi pahnih ka rau lai za seh ka chim lai lo. Sihmanhsehlaw kha tluk a tuahtu pawl hna ka pa an sualnak ron ngaithiam hna ti a can khawh cu aa dawh tuk ve. Calvary tlang dawh ka nunnak an ti cu hmaan tuk. Le cucaah cun zoh u law a pa nih a kaltak vawlei sualnak a phurh caah phur hlah seh law sual ngaithiamtu ka ngei lo, chawngtu ka ngei lo. A phurh kha a thih tiang a phur nain zaangfah ngai cu si nain a thih tiang a phurh kha aa dawh. Ṭum ko, nan ṭum le na ṭum le kan in zumh lai an ti dihmi kha an lih si ti kha theih. A ṭum duh lo, a ṭum duh lo kha aa dawh. Anmah sual a par ah sual khawh chung an tuahmi an beng, an chuih, an lam, an vi, an thongh, an khet, an tuk, an buak, a thi zeidah chuak. Kan ngaithiam hna a ti ṭhiamṭhiam. Aa dawh. Kanmah chungah hin kanmah lakah hin cil a kan chaktu um hna seh kan ngaithiam hna hnga maw? A kan volhpamhtu, a kan thangchiattu um hna sehlaw kan ngaithiam kho hna lai maw? Anih cu ngaihthiam hna. Cucaah cun biaktlak a si. Upat tlak a si. Ka Bawipa ti kan khuk kan i bilpi tlak a si. Aa dawh. Le cucaah cun Calvary tlang khi atu ah hiti a tlang a thing le ram le a lung zoh ahcun tlangchia tlangzat an ti nain zumhnak mit in kan hmuh ahcun kan zoh ahcun E, khi tlang ah khin ka sualnak a phurh. E, khi tlang ah khin ka sualnak ruangah an thlai peng, a tlum duh lo. A tlum duh lo kha nangmah le keimah ruangah khamh awkah a tlum duh lo. Khi tlang ah khin amah pa chiat a sertu le a phunphun a tuah timi vialte hna caah thlacam mah kha thlacammi chungah khan kan i tel kho men. Zei kan tuah ti an thei lo hi ka pa ran ngaithiam hna aa dawh. Thil dawh tampi Calvary tlang ah a um. Mah kha dawhnak a hmu khomi kha Khrihfa an si. Mah kha dawhnak a hmu khomi kha zumtu taktak an si. Mah kha dawhnak a hmu khomi kha piangthar an si. A hmu kho lomi cu Pathian ta an si rih lo. Hmu kho law ti kan au lengmang mi cu thawngṭha bia cu ma cu dawk a si cu. Buddha pa ta sinah kan aupi lengmang mi cu aa dawh dah kue zoom ko la khamhtu dawk si ti zong kan au lo an zoom hlei lo cu. Hindu zong an zoom hlei lo cu, Muslim zong an zoom hlei lo cu. Aa dawh na ko ti kha a autu kha mihrut an kan ruah. Sihmanhsehlaw aa dawhnak a hmu taktakmi hna nih cun thil dang nakin mah kan zoh hun deuh. Thil dang nakin mah kha kong kha rel kan duh deuh. Thil dang nakin mah kha kong kha hla kan sak duh deuh. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, Bawi Jesuh Khrih khat i a tuahtu thi ding a si lo nain a thattu hna kha Pathian nih a zuah hlei hna lo. Zeitindah a zuah hna lo kaan chimh hna lai. Pathian khuakhan a si nain Bawi Jesuh Khrih nih khati a thih kha amah i aa thimmi si nain a kan dawt caah aa thimmi a si nain vawlei ah tayamhiah hmuh dingthluk lairelnak a um um lo a tuahtu hna karah khan Pathian nih an lam a tluanter hlei lo. Bawi Jesuh Khrih aho nih dah an thah? A thattu ho dah an si? Ca pakhat ka relmi cun Who killed Jesus ti ca ka rel. Who killed Jesus? Jesuh hi aho nih dah a thah ti ka rel. Cahmai 300 400 an ṭial. A tawinak in cun pahnih an si. A hmaan tiah ka ruahmi pakhat, a thattu Judah mi an si. Judah nih vailamtah cung an khenh ṭung lo. Judah nih a hnak fei, Judah mi an sawh ṭung lo. Rom cozah nih pen sawh ko cu kan ti. Sihmanhsehlaw Rom cozah nawlngeitu kut ah a phak taktu cu Judah mi an si. Hi pa hi mi hrokhrol a si. Minung a si nain Pathian tluk ah aa ruat. Minung si Pathian tluk ah aa ruattu kha Pathian thangchiat a si. Mirang ahcun blasphemy. Minung si ṭung i Pathian tluk i ruah kha Pathian thangchiat a si. Thi seh. Dan kan ngei kan dan in thi seh an ti. We have a law and he must die according to that law. Dan kan ngei phungbia kan nei mah cu phungbia nih cun thi seh Pathian a thangchiattu cu thi phung si an ti. A thattu kha a thawktu cu a thattu lawng si a thawktu cu Judah mi an si. Sabbath ni a buar Sabbath buartu cu thah phung phungbia kan ngei. Zeitindah Sabbath a buar? Sabbath ni ah mizaw damter hna, Mah kha rian ṭuan ah an ruah. Bawi Jesuh caah cun zei si sal tang le sal chungah a tangmi hna ka chuah ti naa ruah. Satan nih a zawttermi hna a ka damter hna ahcun Satan ka tei ti tu kan aa ruah. Cucaah cu Sabbath ni i mi a damter kha anih nih cun Pathian rian ṭuan ti na zoh. Judah mi hna nih cun Pathian a kanhkuat, Pathian duh lo, Pathian a el, Pathian an changchiat an ti. Cucaah cun Jesuh thi seh ti a thawktu cu Judah mi an si. Luthu an auter, luthu an saw hna i thi seh, thi seh. A bia lo ngaimi thil cu zei a si tiah cun Pilat sin an phanhpi tikah Pilat kha Rom siangpahrang i rian pekmi si caah Rom siangpahrang thinhun lo dingin ṭuan aa tim. Cu tikah cun zei an ti? Amah Pilat nih hi bantuk caan ah cun thongtlami chuah phung a si. Cucaah cun nan Jesuh Khrih hi maw, nan Siangpahrang Jesuh Khrih hi maw ka chuah lai, ka thlah lai, thongtlami Barabbas dah ka chuah lai, a hal hna. A ngaingai ti cun Pilat nih a thinlung cu a theihmi cu Jesuh hi sual a ngei lo ti a theih ko. Ka hlathlai len sualnak a nei ṭung lo, thi tlak zeihmanh tuah ṭung lo a ti. Vei zeizat ti? Voi hnih. Vei khat hmanh si lo. Thih tlak sualnak tuah ṭung lo ti a thei ko nain ahodah a thlah? Damiah a tlaihtu, mi a thattu Barabbas a thlah. A tlaih lo thil tam tuk an tuah, Bawi thah aa tim. Tlangbawi sai hna, tlangbawi sang hna nih khuadei hlan ah a bia an ceih. A sual an ti. Judah mi council nih an ceih. Zan ah mi sualnak ceih phung si lo ti upadi an ngei. An upadi cu an pah, an bal, an ceih ṭhiamṭhiam. Pathian hmaiah Judah mi hruaitu hna nih a ṭer lomi an tuah. Rom cozah i mangki bawipa Pilat nih a ṭia lomi a tuah. A ṭia lomi tampi Bawi Jesuh Khrih kong lo. Judah mi khat tluk in a ṭia lomi an tuah caah an cungah zeidah cang? Zei Bawi Jesuh Khrih ka thlah ko lai tiah Pilat nih a ti tikah Bawi Jesuh Khrih ka thlah ko lai hi hi pa hi sualnak ngei lo ka ti tikah that ko that ko a ti au mah kha autu hna ho dan si kan hnu zarh i Bawi Jesuh Khrih Jerusalem a luh lio ah cun Hosanna, Hosanna, Pathian min a rami cu Pathian thluachuah kha a si um ko seh ti au pawl kha rak an si cu. Khat i Hosanna ti aumi khat ah kaw nihin cacawn ning ni ah cun thi seh, thi seh ti an au hoi cu. Pilat nih mah hi thisen chuah ding ahcun kei ka kut ka kaa kholh a ti tikah Judah mi nih zei an ti? Na lu ah na kut cu kholh ko sihmanhsehlaw a thih tikah a thisen kha kan lu cung le kan fale lu cungah a luh ahcun tla seh. A tla ngaingai. Bawi Jesuh Khrih an thi kha an thah kha AD 30 an thah. AD 70 ah Judah mi kha tapung thah hna kaw Roma cozah kha an doh i Rom ralkap nih an cil ciammam hna i an cil tuk hna rawl lo hna nan ciah hna i zeitiang dah an tuah? An fale sa tiang in an ei Judah nih. Anmah fa an chungchuak fa tiang in an sa an ei. Jerusalem khi Judah Rom cozah nih an hrawh dih, an temple an mei an khangh dih. Jerusalem in khanhleng ah chungah Judah mi pakhat hna lut kho lo ti order an chuah. An Jerusalem khualipi kha an lut kho ti lo. Zeitluk dah an saihpiak. An temple ah Pathian bia kho ti lo. Zeitluk in an ngaihchiat. A fu zong an fu kho lo, khan hleng a chung an kham dih hna. Judah mi an ken lam hna seh. Jerusalem khua. AD 70. AD 130 tiang cu ti nan kal i Judah mi cu kan duh lo ti tapung an thah hoi, an tupung kawng song tabar kho ba. AD 132 ah Rome cozah nih zei ti hite hi an cin hi ti siu hnan nok veikhat nu veikhat, veikhat nu veikhat an tho lengmang an ti. Rome cozah nih an cil dih hna i ram ngei loin Kanaan ram an ram a simi kha Pathian a pekmi hna kha Rome cozah nih an ram si lo ah chiah. AD 132, AD 200, 300, 400, 500, 600, 1000, 1900, kum 1000 le kum 900 chung ram ngei lo in vak vai. Khaban an thahmi lu kha kan a thisen kha kan luban ah tla seh an timi kha tla ngaingai. An vahvaih lawng si lo, ram kip ah Judah mi kha hopaoh nih an rem hna, an duh hna lo. Nihin ni tiang Judah mi huat ah minung a phun in an um rih. An lam a tluang lo, Pathian nih an lam hi chiat a serh rua hna ti cu ka lung. Germany an hruaitu Hitler hmanh nih kum nga kum ruk chungah million 6 a thah hna. Ke ruat tuah, million 6 cu Laimi kan dihlak hi million 1 kan tling ma tling lo ma si cu. Kan let ruk khi dah Judah mi a thah hna cu Hitler nih. Russia an hrem hna, Poland an hrem hna. Judah mi an hrem lo nak hna ram um lo set lai. Cu tluk cun an lam tuang lo. Pathian Fapa an thah cang. An lam an tuan ve hi dawh hlah ko. 1948 ah America le Russia le England nih hi Judah mi hi zaangfah tlak an si, ram hmete pe ko hna usih an ti. Israel ram hmete an pek hna. Hi ram hmete cu Jerusalem le Jordan le pawngkam te tal an ta si ko seh te zaangfah. Vawlei mi nih tam tuk in an hrem hna caah zaangfah bia Israel ram hmete an pek hna. An pek cangka in a pawngkam i Arab mi nih vei zeizat an tuk hna. 1949 vei khat, 1959 vei hnih, 1973, vei thum, 1976 vei li. Israel ram kha a cin hmi an Pathian thluachuah an tong hlei lo. Atu ah hin Israel ram hmete kha a nun khawhnak cu America nih Israel ram a nun khawhnak hnga amah kha khaan a ti caah America nih a huhphenh caah aa nupi nih aa fate a kha khuh bantukin a khuh caah a nung rih men. An lam tluang lo. Pathian Fapa an thah caah. Calvary tlang cu aa dawh ka ti nain Judah mi tuanbia cu aa dawh lo. A dang aa dawh lomi pakhat um hoi. Aho dah si ti ahcun Pilate kha si. Bawi Jesuh Khrih a thattu pa kha. A sualnak ka hmuh ṭung lo a ti peng nain ralṭha ngai in thlah ding a si nain a thlah duh lo. Thlah sehla cu a kan khamhtu kan nei hnga lo ti zong cu ruah ding um hoi. Pilate zong cu a ṭha ve ko, kan caan a rak thlah lo zong ti awk zong si ve ko. Cunan a thlah lo tikah zeidah cang? A sual lo ti a hmu nain misual cu a thah kha. A sualnak ka hmuh ṭung lo a ti leuhleuh nain misual bantukin a thlai thiam thi seh timi na thut. Amah Pilate nih mangki bawipa nih thi seh a ti lo cu hohmanh nih an that kho lai lo. Thahnak nawl cu Judah mi nih an ngei lo. Rom cozah lawng nih ngeih. Thi seh a ti thong thah ding in order a pek. An thah. Sihmanhsehlaw a rauh hlan ah Rom cozah nih a rian in an phuah. Bawi Jesuh Khrih sual ngei lo pa ka thah kha tiah a thinlung chungah a tang zungzal. Zan a it kho lo, rawl zong ei kho lo. Jerusalem a um loin Rome ah a um. Rome ah a um nain Rome cozah nih an dawimi si caah a thla tla hoi lo i Switzerland ah a um a ba kan. Tuanbia ka relmi a hmaan si ahcun Switzerland ah a ummi a nupi he Switzerland tlangpar ah inn a sak an ti. Mah cu tlangpar ah cun Bawi Jesuh Khrih thi ka luanter. Kaa ngaihchihnak le ka sual ti ka tinak hi zeitin in a thiang kho hnga maw? Ka sual tuk ko timi nih khan a ciah tuk caah a tei tuk caah zeitin in ka thiang hnga maw ti zingka in a kut ah khonh. A lung zong hmaan ti lo. Zing aa kholh, chun aa kholh, zan aa kholh, zankim zong ah khan a thi hlan. A kut kholh in chun nitlak a hmang. Zan ah i thoi lo. Khapa nun kha heng nun a si. Bawi Jesuh Khrih a thattu hna hi an lam tluang hlei hlah. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a khamhmi hna cu an lam a tluang. Bawi Jesuh Khrih nih a khamhmi hna cu an lam a tluang. Judah mi lakah Joseph Arimathea thlan Bawi Jesuh Khrih a thlan thar te a petu kha Jo Arimathea khua Joseph kha Khrihfabu an thawk ka in hruaitu bik ah cang. A thih tiang te Khrihfabu hruaitu a si. A thih lio ah a zultu 12 an le dih. Kan thawngṭha bia a ṭialtu Johan thawngṭha bia a ṭialtu hi Bawi Jesuh Khrih nu a fapa a thih lio zohtu in a nu a rat ve caah mah cu Johan nih cun a ratpi mah kha Johan kha saupi tiang a biathlam a ṭialtu zong kha mah a si. Patmos tikulh ah kum 90 leng tiang a nung. Ephesus khua Asia Minor timi nih ho paoh hmanh nih an upat. Pathian Fapa Jesuh Khrih thihnak hi a ṭia lo i rian a ṭuanmi hna kha an thih tiang te an lam tluang lo. An miphun in kum 2000 an lam tluang lo. Zumtu kan caah cun Kalvari tlak a tuan vawlei nih tlangchia ti hmanh hna selaw zumtu kan caah cun tlang dawh a si. Kalvari tlang, Kalvari tlang dawh ka nunnak, cu vailam ah Jesuh nih ka sualnak vialte le ka sual ṭhan ding vialte a ka ngaihthiam dih. Kan sak zeitluk in dah kan thinlung ah kan hnemh Kalvari tlang. Mah kha a hmu thiammi hna kan caah cun kan caah a kan hnemtu tlang a si. Hi vailam hi mah cu tlang an tarmi vailam kha Biakinn paoh ah kan tar dih. Nan ṭam hna nan i awih tawn si lo maw kha? Mah kha tlang kha Calvary tlang rami si. Vawlei cungah Khrihfa umnak paoh a um dih Calvary tlang. Ai Calvary tlang ai tu dok a si cu mah hi. Cucaah cun fa le nau hna, u le nau hna kan ti hna lai lo, zeicahtiah ka u nan um rua lo. Fa le nau hna kan ti dih hna lai. Cucaah fa le nau hna, Bawi Jesuh Khrih a thih hi van ah van le vawlei hmual a ngei dawkaw. Pathian nih a theih, minung nih kan theih. Calvary tlang khi Jerusalem pawng ah a um. Jerusalem khi vawlei ah a center a laifang bik an ti tawn dawkaw. Zeicah Asia, Europe, Africa aa tonnak hmun a si. Mah ka hmun laifang bik khi a thi. Nihin ni ah vawlei nih tlangchia ti manh hna selaw zumtu kan caah cun tlang dawh. Ka thlacam tawnmi zei a si tiah cun a thli tein ka cam tawn hang ka chim ngam hna lo. Kei ti tawn dah Jerusalem ah khin Khrihfa cang dih hna selaw Judah vialte Muslim vialte khi Khrihfa cang dih hna selaw nikhat khat cu Calvary tlang cu tlang dawh bik ah Khrihfa nih kan tuah lai. Laimi nih kan va tuah lai. Cu cu ka thlacam tawnmi a si. Laimi nih kan tuah lai, dawh tein kan tuah lai. Calvary tlang dawh kan ti lai. Atu tiang cacang kho rih lo. Hodah thei? Pathian tlun hlan ah cang kho te seh hodah thei? Kan chim khawh tung lo. Cucaah cun vawlei mi nih tlangchia an timi khi zumtu kan caah cun tlang dawh a si. Ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kaltak ti aunak kha ka Pathian, ka Pathian na ka tlanh caah kaa lawm kan tinak tlang ah cang. Okay, hi thawngṭha bia Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.